Ja mul tekis eelmise ettekande ajal väga huvitav uuringu idee, et ma tahaks nagu analüüsida, kui ma saaks küüned taha kuidagi e-valimiste andmetele, et ja saaks võrrelda Konguta kandi lapsevanemate osalemist e-valimistel võrreldes siis kõigi ülejäänud täpselt sama suurte küladega, siis ma arvan, et see on hüppeliselt suurem. Et sest, no, siit on nagu näha, et lasteaja missioon ei ole mitte ainult neid väikseid nublusid kasvatada nii kaua, kui need 7-aastaseks saavad, vaid te tegelikult kasvatate tervet seda kogukonda seal koha peal ja muudate väheste nihete abil seda praktikat. Ja selle jaoks me siis tegimegi enda sellise abivahendi, mis aitab neid nihkeid mõõta ja natukene inspireerida ka nendel koolidel, kes on juba, noh, tundub, et kõigil teistel eest ära pikalt läinud, aga me arvame, et kui teha niisugune õige instrument ja õige skaala, et siis saavad ka need väga edasi jõudnud koolid aru, et tegelikult meil on veel minna ja me saaks veel paremaks saada, ainult mitte selles osas, et rohkem kasutada, sest no, et see õpetaja või kool, kes lihtsalt kvantitatiivselt rohkem klikke teeb kuskil, et see isenesest ei ole ju automaatselt parem, eks? Et ikkagi küsimus on selles kvalitatiivses nihkes ja see sama digipööre esimest korda läks siis laiatarbe kasutusse elukestvõppe strateegiaga, kohe selle järel järgnes siis esimene digipöörde pilootprojekt, mis oli Samsungi rahastatud, millest te ilmselt ka olete kuulnud, kus 2 aasta jooksul 20 kooli osales, seal hulgas Konguta, väga agaralt. Ja selle projekti raames me olime ühe sellise probleemi ees, et siis kui me need koolid komplekteerisime läbi avatud konkursi, taotlejaid oli mitu korda rohkem loomulikult, siis me julgustasime koole ja me valisime välja juba sellised koolid, kelle olid hästi erinevad nägemused sellest, et mis asi see digipööre olla võiks. Me ütlesime lihtsalt, tehke digipööre oma koolis, aga mis see digipööre on, seda me ei öelnud. Ja ka elukestvõppe strateegia ka ei ütle. Nii et me rõhutasime divergentset mõtlemist, aga meil oli selle divergentse mõtlemisega selline probleem, et selle projekti lõpus pidi ainult üks kool saama Samsungilt 10 000 euro väärtuses digiseadmeid. Ja kuidas välja valida, kui kõik on eri suunas jooksma pandud, kus see finishilint siis on? Siis me koostöös nende koolidega üritasime nuputada, et mis võiks olla see mõõtevahend ja jõudsime siis selle digipeegli raamistikuni. Ja hakatuses ma pean mõned hoiatsud ütlema, et osad siia maani saavad nagu valesti aru sest digipeeglist. Et digipeegel on, esiteks ta ei ole nagu teadlaste jaoks loodud andmekorje vahend, kuigi mis siis, et mina olen teadlane, minu kolleegid ka, eks, kes me selle taga nagu oleme osaliselt, eks, aga tegelikult ta sai eelkõige loodud koostöös nende Samsung digipöörde koolidega kui kooli enesehindamise vahend, et kool saaks nagu võrrelda enda tänast hetkeseisu sellega, mis ta oli aasta tagasi või kus ta tahab olla aasta pärast. Teiseks, ta ei ole mingi teaduslikul teoorial põhinev siukene teaduslikult täpne mõõtevahend, mida näiteks haridusministeerium saaks kasutada selle digipöörde eesmärgi saavutatuse mõõtmisel niimoodi statistiliselt riigitasandil. Sellest sai haridusministeerium väga ruttu aru ja nad ütlesid ka, et meie seda kasutama ei hakka, et on teist tüüpi instrument. Sest ta on subjektiivne, ta on pandlikult tõlgendatav, iga kool võib ise öelda, et mida see õpilase rolli muutumine meie jaoks tähendab. Kongutas tähendab ta ühte asja ja mingisuguses teises suures koolis tähendab ta hoopis teist asja. Siis ta on tõenduspõhine väga selgelt, aga ta on tõenduspõhine mitte teadlaste mõttes. Teadlase mõttes tõenduspõhine tähendab seda, et ma olen, noh, nagu teate, eks ole, et mul on tavaline pesupulber, siis mul on see väga hea pesupulber, siis mul on eeltesti ja järeltesti ja siis eeltesti ja järeltesti võrdlus näitab, et tavaline pesupulber on kehvem, eks ole. Et seda asja me ei ole teinud mitte ühegi digipöörde aspektiga seal digipeeglis, vaid me jätame koolile endale vaba voli otsustada, mida ma esitan kui tõendusmaterjali. Me nõuame tõendusmaterjale, aga kool ise tõlgendab, mis on see tõendusmaterjal. Ja viimane on siis see, et ta ei ole aastate lõikes sama. See tähendab, et kui järgmine aasta kool hakkab ennast hindama, siis ta võib teisiti tõlgendada neid ja võib teist tüüpi abimaterjale tuua. See tähendab, et aastate lõikes iga kui kool iga aastal ennast hindab, et siis see erinevus ei ole nüüd siukene teaduslikus mõttes pädev. Kui see kooli ennast kõnetab ja ta saab aru, et kuidas me oleme edasi liikunud ja ta suudab mingite tõendusmaterjalide seda on näidata, siis väga tore. Nii. See, mida me tahame selle abil toetada, selle digipeegli abil, on see, et me tahame toetada, et koolid muutuksid õppivaks organisatsiooniks, kus toimub siis topelt loop õppe, topelt silmus õppe, et kus iga natuks aega küsitakse lisaks sellele, et kas me teeme asju õigesti,
Vahepeal võetakse aeg maha ja küsitakse, kas me teeme õigeid asju. Digipeegli üldine raamistik aitab teil mõelda, et mis asjad need õiged asjad on, et mis me järgmise tasemele jõudmiseks tahame teha. Ja siis ja, aegajalt tuleb andmeid koguda, et teada saada, et kas me teeme ikkagi asju õigesti, et meil oli selline eesmärk ja sellised tegevused valitud, aga et kas me ikka püüame piisavalt ja kas andmed, mis meil olemas on, kinnitavad, et me tegelikult teeme neid asju õigesti, mis me plaanisime. Nii, siis skaala oli ka selline paras peamurdmine, et kuidas teha selline skaala, kus kõik koolid automaatselt kohe oleks plaksti viiendal tasemel ja edasi arenemisruumi nagu enam ei saagi aru. Me tegime sellise skaala, kus isegi väga head koolid täna on põhimõtteliselt kolmandal tasemel. Et jääks ruumi minna ka neljandale ja viiendale. Aga nagu ma ütlesin, igal koolil on vabadus ja võimalus digipeeglist tõlgendada neid asju natuke erinevalt. Nii et päris mitmed koolid paigutasid ennast üllataval kombel mitmeski kriteeriumi osas viiendale tasemele. Mitte üks kool ei paigutanud kõikides ennast viiendale tasemele, nii ulmelisi meil ei ole. Ja, aga need tasemed siis me võtsime ITECi eduviste raamistikust. Esimesel tasandil on tegemist siis episoodilise kasutamisega, kus on mingid innovaatorid, kes midagi teevad koolis, aga juhtkond sest eriti ei tea ja teised õpetajad ka ei tea. Teisel tasemel hakkab toimuma selline süsteemne koordineerimine, kogemuste vahetus, parimatelt kogemuste ülevõtmine, avatud tunnid, digivahetunnid, mingid sellised meetodid, kus on selgelt näha, et mitte ainult innovaatorid enam ei tegele sellega, vaid ikkagi juba suurem osa õpetajatest. Täiustamise tasandil on see normiks muutunud, see praktikad on ära muutunud, digi on muutunud igapäevaseks normaalseks asjaks. Neljandal tasemel keegi enam digi ei pane tähelegi, sest et põhifookus on mujale kaldunud. Et tegeldakse hoopiski, ma ei tea, mingi lapsekeskeste metoodikatega ja digi on nii sinna sisse ära lõimitud, et keegi ei saa enam arugi. Ja viiendal tasemel on võimestamine juhtunud, kus siis see kool on muutunud Eesti tasandil liidriks selles ühes konkreetses valdkonnas. On see siis mingi võrgu ülesehitus või mingid meetodid. Ja siis selle tulemusena joonistus see pilt, ma kujutan ette päris paljud teid, siis omal ajal pidid siin vaeva nägema sellega eelmisel kevadel, et ära see täita, sest et muidu ei saanud ju kommi raha hitsalt, eks ole, ei saanud õpetajatele arvutit ostmiseks raha. See oli selline väga õnnestunud selline kokkusattumine, et hitsal oli vaja anda raha koolidele, aga nad ei tahtnud nagu niisama anda ja no, haridusministeeriumil ka, aga vahend oli olemas meil. Ja siis me kuidagi tuunisime seda vahendit, et nende sobis hitsale ministeeriumile, kõik olid õnnelikud. Me saime 95% Eesti koolidest endale kasutama seda vahendit, meil on unnik andmeid nüüd. Aga noh, nagu ma ütlesin, et nad ei ole teaduslikult väga pädevad need andmed. No võt, siin on nüüd näha üks kool, kes on ennast kahe kriteeriumi osas pannud viiendale tasemele ja siis on nende roheliste punktikestega sättinud siis endale need eesmärgid, et kus ta tahab olla aasta pärast või kahe aasta pärast. Näete, et mitte igas lõigus ta ei taha areneda. Mõnes osas, näiteks IT-juhtimise ja kasutajatoa osas, see kool on täiesti rahul sellega, et ta on praegu kolmandal, neljandal tasemel ja ei plaani midagi edasi teha. Ja nendele, kes siis ei ole seda kasutanud, nendele siis tutvustuseks, et kuidas see asi käis, et kõigepealt hindas kas koolijuht või haridustehnoloog üksi oma individuaalse nagu kogemuse baasilt, pani oma hindamisraporti lukku ja siis ta pidi mingi meeskonna engageerima sinna. Ja see meeskond või digitöörühm käis nüüd üle selle koolijuhi hinnangu ja otsis tõendusmaterjalid sinna juurde, et kinnitada, et jah, me oleme neljandal või siis kolmandal tasemel. Ja kui nüüd hoolikalt vaadata seda diagrammi, siis näiteks võrgu osas 3.1 on siin väike tooni vahe, et keegi on pannud ennast viiendale tasemele, siis ilmselt IT-juht, kes seda hindas, aga tõendusmaterjale digitöörühm leidis ainult neljanda taseme jaoks. Ja me ei otsustasime nii, et me ei võta seda maha, vaid me jätame selle erinevuse, arvamuste erinevuse siia sisse, selle tooni vahena. Et mine tea, mingil hetkel võib see kasulik olla. Nii, ja siis kolmandal tasemel oli see võimalik, kas mingi partnerkool või mingi ekspert kutsuda ka veel ja lasta temal veel see meeskonna hinnang ka üle hinnata. Seda tegid 15 kooli nüüd 468. Siis järgmine samm, kui hindamine on ära lõpetatud, siis järgmine etapp oli andmete põhine otsustamine, ehk siis digiplaani tegemine.
sa panid siis sinna paika, et kus ma tahan olla 2 aasta pärast ja siis küsib see süsteem sinult, et kuidas sa sinna jõuad, millised on arendusmeetmed. Iga arendusmeetme kohta tuli öelda, et kes seda rahastab, kas seal on oma valitsuse rahastus ka või koolipidaja poolne ja siis see läks lõpuks koolipidaja lauale, kes pidi ütlema, et jah, ma võt selle kooli seda oma rahastust toetan, aga tolle oma ei toeta. Ja siis omavalitsused tegid enda nagu omavalitsuse tasandi digiplaanid, no Tallinna oma oli siukene, et noh, uskumatult hea, Tartu oma täpselt samamoodi ja mitmed omavalitsused olid ikka päris kõvasti vaeva näinud ja kunagi tahaks neid kohe kuidagi nagu laiemalt reklaamida. Nii, praegu on siis, see, need andmed pärinevad meil siit suvest kuskil, siis oli 408 kooli täitnud digipeegli, me võtsime kohe siit automaatselt välja ehise järgi, et kuhu need koolid geograafiliselt sattusid. Ja siin on nüüd näha, et see on nüüd koolide enesehindamise koond pilt, et kuhu siis koolid ennast paigutasid. Et seda sinist ehk A-taset, esimest taset on ka siin üks jagu, aga põhiliselt on koolid ennast paigutanud B-tasandile. Erinevused on siin selles osas näiteks, et kaasav juhtimine on üks nõrgemaid ja samamoodi nagu digikultuur, ehk siis digipraktikate levik koolis. Ja digipraktikad on nagu kõige laiemas mõttes, et see sama, mida Liisi siin enne rääkis, et kui meil on koosolekud vaja, siis leppida kokku, siis me paneme selle Doodlisse ja siis ta läheb Google kalendrisse ja nii edasi, et see digipraktika levib ka klassiruumist väljapoole. Nii et üldine digikultuur ja kaasav juhtimine on kõige nõrgemad ja kõige tugevamad on siis analüütika ja digipädevused ja kasutaja tugi. Analüütika osas oli muidugi väga kuidagi tekitas üllatust minus, aga no mis seal ikka, kui koolid nii arvavad, neil on see vabadus ja võimalus. Ja siis ülemises otsas näete, et viiendat taset on kõige rohkem pandud ka kaasavasse juhtimisse, mis on jälle omamoodi üllatav, et mõned koolid arvavad, nad on kaasavasse juhtimises nagu Euroopa meisterid juba. Nii, ja siin nüüd me näeme seda, kuhu nad lati seadsid nüüd tulevikus. Oi, nüüd siin mul on sassi läinud, vastupidi peeglis on, eks ole. Siin on A-taset rohkem kui B-taset. Mul on need vahetuses ilmselt, see on see hinnang ja see on plaan. Nii, siis digipeegli protsessi, nagu ma ütlesin, teises etapis sai kaasata siis terve töörühma, et kui palju neid inimesi oli, me püüdsime seda ka analüüsida. No, neid koole, kus oligi ainult üks, oli ka päris mitu tükki üle 30, kõige rohkem oli siis selliseid koole, ehk siis üle 120, kus oli kolm kasutajat kaasatud. Et üks kõigepealt ja siis pärast liitusid veel kaks ja kamba peale said asja tehtud. Aga näete, et oli ka koole, kus oli 7 ja veel rohkemgi. Tegelikult olid mõned koolid sellised, kus oli 20 näiteks kaasatud sellesse järgmisse etappi, kus siis tõendusmaterjale koguti. Digiplaani koostamisse oli kaasatud umbes samal viisil, kuigi siin näete, et neid, kus ainult üks inimene oli digiplaani koostamise juures tegev, et neid on nüüd natuke rohkem, et natukene see küüru kuju muutub selles suunas, et 4-liikmelisi seltskondi oli digiplaani tegemisel natukene rohkem kui enesehindamise tegemisel. Siis nagu ma ütlesin, et koolid võisid, aga tingimata ei pidanud tooma nüüd tõendusmaterjale iga selle mõõdiku enesehinnangu kohta. Nii et oli terve hulk koole, kes tõidki ainult terve selle hindamisraporti kohta ainult ühe tõendusmaterjali. Aga oli neid ka, et kus neid oli ikkagi kümnete kaupa, neid tõendusmaterjale. Enamik tõendusmaterjale olid kas tekst lihtsalt kirjutatud, et võt meie koolis need asjad käivad niimoodi, või kui oli olemas mingisugune konkreetsem tõendusmaterjal, näiteks mingisugune kooli kodulehel mingi kord või artikkel kohalikus ajalehes, kus mingi projekt on toimunud, siis pandi link sinna selle koha peale. Faile võis ka üles laadida, et näiteks arvutiklassi kasutamise sisekorra võis failina üles laadida. Nii et see on nüüd tõendusmaterjalide arv raportis kooliti
Ja siis teine pilt on siin, mis ei ole eriti hästi loetav, aga on tõendusmaterjalide arv nüüd mõõdikute kaupa. Et näha on, et kõige rohkem, vaatan, kas see näitab siin seda punktikest ka, jah? Nii. Et kõik, see näitab seda, et kui neid, et kus oli üks tõendusmaterjal, siis selle ühe mõõdiku kohta. See näitab, sinine näitab, kus oli null. Nii et null näitab seda, et kool oli nagu segaduses ja ei osanud tõendusmaterjale tuua siis teenuste kohta või kasutaja toe kohta või võrgu kohta ja õpetaja rolli muutumise kohta ja õppekorralduse muutumise kohta. Aga näiteks vähem probleeme tekitas digipädevuste tõendamine ja kus siin meil veel oli? Ja ütleme, kaasava juhtimise tõestamine oli ka enam-vähem okei. Nii. No võt, seal sõltubki, eks ole, et no, kuidas sa tõestad seda, et õpetaja roll on muutunud? Ma ei tea. Mul endal oleks ka paras pähkel. Ja. Siis Romil, kes siis oli selle digipeegli arenduse projektijuhtija, kes selle teemal nüüd oma doktoritööd üritab kirjutada, võttis nüüd andmebaasist välja ka sellise pildi, et kus sinine joon näitab hüpet, ehk siis erinevust selle taseme vahel, kus tahetakse olla kahe aasta pärast võrreldes sellega, kus me praegu oleme. Et kui oli null, nagu nägite, paljudes kohtades oligi see hüppe null, aga teises kohas oli hüppe näiteks lausa üle kahe või kolme astme. Ja siin näitab, et mis nüüd hüppe protsentuaalselt, kuidas ta on toetatud nüüd arendustegevustega, see on see punane joon. Nii et kui punane joon on tugevalt üle sinise joone, siis see tähendab, et selle hüppe jaoks oli vaja koolide arvates oluliselt rohkem arendusmeetmeid. Ja kui sinine joon on jällegi punasest eespool, kõrgemal, siis selle jaoks oli vähem meetmeid vaja keskmiselt. Ta on no, 400 kooli pealt üldistatud, siis ta saate aru, et ta on selline väga, väga keskmistatud värk, aga põhimõtteliselt ikkagi näha on, et kaasava juhtimise puhul tundub, et arendustegevisi ei oleks nagu rohkem vaja, samamoodi nagu motiveerimise puhul, aga võrgu ehitamise puhul ja digikultuuri ja IT-juhtimise puhul saadakse vähemate meetmetega hakkama. Seal oli üks selline trikk ka, et mõnikord oli nii, et üks meede kattis ära korraga nagu noh, terve valdkonna ja mõnikord oli nii, et üks meede oli tegelikult tohutu mahukas. Nii et see pilt ei räägi nagu kogu tõde. Aga ikkagi natukene siis et näha on, et koolid on sellest asjast ikkagi pisut erinevalt aru saanud ja erinevaid meetmeid kavandanud. Kõik need digiplaanid, nende aluses olevad enesehindamisraportid ja meetmed on kättesaadavad eelmisest nädalast aadressil digipeegel.ee. Seal on kohe avalehel siis väiksed selgitused, mis see digipeegel on ja nii edasi, aga siis seal on ka otsingu riba, saate kooli nime sisestada ja tuleb plaksti siis selle kooli enesehindamisraport välja ja siis, kui selle taseme juures on selline väike valge punktike, siis see tähendab seda, et seal on ka tõendusmaterjalid olemas klõpsate ja siis kõrval avaneb see tõendusmaterjalide nimekiri. Või kui te vaatate arendusmeetmed, siis seal avanevad nad arendusmeetmete loetelu, et mida kool on planeerinud. Et me arvame, et see on, kuigi ta tundub, et on nagu kooli privaatsusse sisse sõitmine, siis me ise näeme seda sellise ühtlustava sellise sotsiaalse kontrolli mehanismina, et koolid ei bluffiks väga palju. Ja teine asja on see, et nüüd, kui järgmine kord kooli hakkab ennast hindama, siis on võimalik spikerdada teise kooli pealt. Jah, on kontekste, kus spikerdamine on lubatud ja isegi nagu väga hea, juhul kui te mitte mehaaniliselt lihtsalt ei kopi paste'i. Sest me ju teame, et maailma kõige üks kuulsamaid innovaatoreid, Steve Jobs ütles juba omal ajal, kuidas. Ütles, et head kunstnikud kopeerivad, aga suurepärased kunstnikud
varastavad, just. Ja varastamine tähendab seda, et sa võtad selle asja enda omaks, eks ole, sa muudad selle niimoodi, et talle tekib mingisugune uus elu, nii et digipeeglis on varastamine lubatud ja isegi soovitatav, siis kui te hakkate järgmist raksu tegema. Nii, mis digipeegliga nüüd edasi saab? Siiamaani olid meil arendusrahad peal Mobilitas Plus instrumentist. Neid rahasid me ise ei saanud kasutada, et me pidime tellima arendustöö väljast sisse, tegime riigihanke, selle võitis Tartu firma 5D Vision. Meie ja siis meile jäi mulje, et ka meie kasutajad jäid väga rahule 5D Visioni tööga, aga sellega on nüüd asi lõppenud ja edasi me plaanime edasi ise arendada seda. Eelkõige siis Romil, kes ka oskab programmeerida päris normaalselt ja vajadusel me saame veel kaasata seal tehnilise tegelasi. Igal juhul meie järgmised ideed on need, et kõigepealt me tahame digipeegli sisse integreerida Euroopa komissioni poolt arendatava samalaadse instrumendi, mille nimi on Selfie. Et see on arendatud Euroopa projekti Decomp.org raames nüüd Sevilla uurimisinstituudi poolt. Selle Selfie pilootfaas lõppes eile keskööl, selles osales Eestist 17 kooli. Oleks pidanud osalema, 3 hüppas alt ära ikkagi lõpuks. Aga noh, see on eesti keelsena nüüd olemas ja ta on natuke teist tüüpi asi. Ta on nagu rohkem nagu teadlaste loodud instrument. Et seal on koolijuhi hästi põhjalik küsimustik, mis ei ole mõeldud ainult direktorile täitmiseks, vaid ka õppealajuhata, infojuht, haridustehnoloog, noh, kes iganes sinna kooli juhtkonna hulka võiks kuuluda. Nad soovitavad isegi näiteks mingid juhtive õpetajad või kui koolis teil on mingid ainesektsioonid näiteks või osakonnad või õppetoolid on osades koolides, siis selle juht võiks ka kuuluda sinna. Et nemad täidavad selle pika ja põhjaliku küsimustiku, siis sellest üks natuke lühendatud versioon on õpetaja küsimustik. Ja veel lühendatud versioon on õpilase küsimustik, mis peaks põhimõtteliselt sobima Euroopa komissioni arvates alates 10-aastasest vanusest. Aga mis me oleme nüüd teinud? Me oleme sidunud ära selle Selfie mõõdiku, digipeegli mõõdikutega ja siis me tahaks selle panna sinna sisse niimoodi digipeeglisse, et koolil on endal võimalik see Selfie läbi viia siis, kui talle sobib. Ja siis kasutada Selfie tulemustest mingisuguseid koondandmeid enda digipeegli tõendusmaterjalina. Nii et see on esimene samm. Teiseks me tahame integreerida, tekitada digipeeglisse sellise kooli andmete koond, sellise töölaua või sellise juhtpaneeli, dashboard, kuhu jooksevad kokku selle kooli andmed, mis on kuskil olemas, näiteks ehises, haridussilmas, ma ei tea, Matti Heidmetsa muutunud õpikäsitluse küsimustikus, HTM-i rahulolu uuringus, mis iganes uuringus te kuskil osalenud olete, et siis need andmed ainult teie oma koolikohta jooksevad sinna kokku, te saate kasutada neid jällegi tõendusmaterjalina. Pitsal on terve hulk andmeid kogutud siin. Nii palju, kui me suudame kokkuleppele jõuda nende andmete omanikega, nii palju me neid teile sinna koha peale kätte toome. Ja mitte lihtsalt staatilisena, vaid interaktiivsena, et Romilil on seal terve hulk niimoodi vidinaid välja välitud, kus kooli just saab hakata näiteks vaatama, kõrvutama ennast mingite teiste koolidega või hakata nagu ekstrapoleerima, et mingi, et aga mis siis, kui ma teeksin niimoodi, et kuidas siis läheks, eks ole, sellainen interaktiivne andmetega mängimine tuleb sinna sisse nüüd aasta jooksul. Lisaks siis me plaanime kasutada tervet arsenali sellist kaasaegseid andmete visualiseerimise võimalusi. Et ühesõnaga me tahame, et digipeegel muutuks selliseks keskseks kohaks, kus kooli juhtkond saab hakata nutikamaid otsuseid tegema lähtuvalt siis andmetest ja nende andmete lihtsast visuaalsest analüüsist. Ja siis meil on sellainen põnev HARK-projekt käimas nüüd HARKU vallavalitsusega, kellele meeldis see digipeegel nii väga, et nemad otsustasid, et nemad viivad kogu enda valla haridusasutuste planeerimise üle digipeegli sarnase raamistikule, aga noh, niimoodi, et nad asendavad need mõõdikud nendega, mida nad tegelikult kasutavad oma valla eelarve planeerimisel. Nii et praegu me teeme nende jaoks nüüd eraldi varianti, et me oleme siin suvel töötanud nendega ja välja nuputanud need uued mõõdikud, mis on üldisemad kui lihtsalt see digipööre, mis elukestva õppestrateegias oli.
ja niisugused praktilisemad , aga seal on need elemendid ka ikkagi sees , nii et ja vaatame , mis sest välja tuleb , et kui ta õnnestub , et siis loomulikult meil ei ole midagi selle vastu , kui ka teised omavalitsused seda kasutama hakkavad . et see on siis minu poolt kõik digipeegli kohta , et ootaks hea meelega küsimusi teilt või ? me tahaks koolidena niisugust asja saada digipeeglist , et digipeegli ütles , et kes on meiega sarnased koolid , siis me saaks nendega paremini koostööd teha ja nende nagu edulugu jälgida ja kes on meist paremad , siis saab kohe külla minna . Okay. Et võiks niisugune asi olla . jah , et ühesõnaga seal digipeeglis on ju see partnerkooli hinnang , et siis ta võiks soovitada partnerkooli sulle , et kes on nagu mustrianalüüs ütleb , et on nagu sinuga sarnase mustriga no, . aga natukene võib-olla advance im või ja väga hea mõte , et kui veel selliseid ideid tuleb , siis saatke aga mulle ja Romillile , et me just oleme hästi avatud sedalaadi ideede jaoks